Bon, za mo fa nivolagna teto, za tsy mavita magnano direct ka toato. Mbala miambigny telefona atsika. Ketsika niany zegny hidrika am resaka jojoby ty. Zay ato boka martia raha. Zay raha malaza ato. Tsy mety dira nefa. Zay agnatin'ny Facebook ty ato. Indrindra zay tem magnano vidéo rito. Idira nefa zay raha mandalo ato. Ary agnatin'ny Facebook ty fiainagnanao koa fa tsy tianao ni diran'olo. Kaza pibilegny ato. Fotony olo ato zegny samba mikôkô nazy. Maro olo mety tsy tovy hevitra amtegna ato. Le problème tsika amizay tsika mandeha magnaparitika fiainagnantsika agnatin'ny Facebook, matetika tsika lasa contre ro olo aby midriky regny koa. Or que atsika no nandeha pibisy tato. Bref, ntiako ambara de zao. Am resaka igny ô jojoby ô zanaka jojoby. Aminakahy zegny tsy avonika anareo fa izanaka jojoby igny. Izy igny hitako matetiky mikinkagna fo zare amin'ny commentaire hitako izy amin'ny raha mombamomba za contre za zefa. Tsy dia mitovy hevitra zahero. Fa mity problème nazy ty ndraiky. Za maloha tsy avonika anareo fa za kastia za mavita raha nataony igny. Za kastia zegny. Io na babanao, io na reninao, io na dadilanao, io kofa tsy mipetraka amin'ny place maha olo be izy. Bien sûr izy apetraka amin'ny place tokotro ampitrahana izy tadiaviny. Io na babanao, za maloha na babako na reniko kafa magnaratsy rariny, efa amezako izy ny place tokotro mety amegna izy kafa tsy hainy place tokotro pitrahany. Azonao? Ny tiako ambara amizegny, za tsy magnadiso izy amin'igny raha nataony. Io nao kofa misy problème karaha igny na amin'ny la famille, na amin'ny reny, na amina baba. Tsy maintsy réglenao privé fo zegny matô izy fa niboraka amin'ny public sa fa tsy vo réglé tam privé. Karaha ataoko za nisy problème resaka babako tato ni publieko teto. Ni ezaka za namango ni règle raha tam privé fo. Ndraiky na ndesy fo mafana antegna tafinagna boraka izy eto. Mara nareo tsy mavita magnaboraka karaha regny fotony hoe reninareo, babanareo, nareo tsy mavita mivolagna leky manginy fo fotony renintegna, babantegna. Za maloha za tsy mavita manginy ka problème grave be karaha igny. Ni nakata amizigny resaka vola fa nazy tegna grave. Za koa ke za kastiake. Reniko igny naty robo kako nagna tsy vadivadegna andro olo nidriky agnatin'ny tragno take. Pur que raha nataony igny raha ataoko ro. Tsisy olo madigny igny, nanareo fo tsy madigny igny. Olo midriky agnatin'ny tragnonareo isanandra, mihinagna io, magnino ake, mangery io, ireninao igny, natano, ireo ndraiky magnano fivadegna andro io. Zegny koa grave. Grave zegny, mandiniky zegny tsy voadiniky. Grave. En plus kenjagna anao mbala nibloqué ny babanao koa. Izy apetrako amin'ny place nany. Izy tsy mety bombarder karaha igny. Grave. Raha tokotro ataony jojoby zegny, bon, ery zany nefa marobe. Izy fa misy zafy, izy fa tsy zaza. Tokotro ataony zao mi profite la vie. Karakôry ataony mifaly miaraka amin'ny zanany. Zegny raha tokotro ataony ro fa tsy reny. Mi profite fiainagna. Mifalifaly miaraka amin'ny zanany. Zay fa tokotro ataony zao am taonazy igny. Fô tsy zegny lera mandalo fa mbola igny fa fiainagnanazy koa igny tsy dirantsika laligny. Fa izay fondra tokotro ataony amin'ny place nazy igny. Karakôry ataony mampafaly ry zanany zananaby. Raha karaha zegny. Mais bon, mampalahelo ndraiky Sarline igny. Courage foanao drako ny raha tokotro ataonao zegny. Mankahery foanao. Fotony mama igny fa tsy mipody. Izy ty zegny ndraikindraiky izy zegny fiainana ty ndraikindraiky raha tsy ampompoizinao andalovanao andeha andalovanao. Mety possible misy raha hafa koa raha andalovantegna magnaraka. Safia zegny mila vraiment mankahery fô zegny antegna. Karaha zegny. Misy n'olo sanagna zegny misy raha mety gravin'igny koa raha mavoarombadika ao fa miezaka fa magnamboatra saigny. Donc mahereza drako anao ekeko fa mafy marigny raha andalovanao. Nizay fomba ankatsarany ho avinao, zanakanao, vadenganao magnaraka. Zay feky eritrereta fa baba igny koa fa nagnanigny nataony. Fa antegna feky mizaka rakory zay no izy antegna lalagna antegna. Angataka amindranahary antegna azo tsara feky. Karaha zay fa mahereza drako fa za ndraiky raha hely tsy tiako tamin'ny raha nataony Sarline igny. Raha tsy tiako. Izy mivolagna partagenareo en direct.
tsy maintsy rô gasy aby koa ny raha nandegna partage en direct nazy igny fôtony zandegna andefa hafatra amintsika gasy atsika hi ndraiky fitiavantsika raha namango partage izy mbola volagna ko tsy ampisana rô za tsy volagna anarô igny partage fitiavan-draha fitandrey namango partage na alefa navy to aminjegny ny tenim-bazaha era ny tenarô ny hantony tarinarô le tsy mahay teny vazaha mbôla nambananarô koa zay tsy faly maregny izy miteny vazaha mibognosa hazalahy taolagna ny firiavako ndraiky fitiavan-dranarô anarô ifa namango nareny partage na boka atao teny vazaha tsy sy nomandrano tenarô ny antony mbôla nambananarô koa le tsy faly mibognosa fa vita boka partage bref mahereza riavako abe courage feky fa mampalahelo be le tantara voilà zing. Il n'y a pas de souci. Enfin, je vous donne des tenants, en fait. Zati faranzaza gâté ou ça. Peut-être devant Arisa. C'est pas, il me demande d'aller derrière. Il faut me faire monter cette femme-là devant. Faut tourner, me tourner, ya. Parce que ils, Miss Fanzakana ma vente, il faut la respecter, etc. Ils me peut-être devant, un homme peut-être fara. Donc, moi, je pète les plombs, les gars, parce que, à un moment donné, toi, je te connais ni d'Adam ni d'Ève, je sais pas qui tu es. Tu viens bousculer notre routine familiale, entre guillemets, où voilà, je me mets toujours devant. En plus, ça fait la lava karayou, mais bon, ça nanging fou. Nanging ça nelko ça tamzing. Fitting klera. Tu es ça, ouais, melko na sul place, tiang les raha. Les comportements, il t'impose la présence de la personne et tu es obligé d'accepter. Il m'a obligé à dormir dans la même chambre que cette femme. Il m'a imposé sa présence, or que je commençais déjà à ne pas... Je me disais à Maringwe, Romiaraka, is vous terka vous tiela. Donc, mettez-vous à ma place, les gars. Et quand je lui ai dit, oui, tu mettez na kazing. Zam principe naka. Tu mettez na karazing. Quoi, viave tant, je sais pas qui, j'en ai rien à faire. C'est ou le quoi, fa marar zing, oui, mis fa fatesnga. Samboul manganzer kan vitan zingi, m'gomele halaelu. Quoi, viave tiak panganets na panginzai. Fa no, ou le pandé en changu nengai. Mettez-vous à ma place.